basikhwaze ngilande bathi sibalando Queen bathi silende bazosilandela singamatariyana ama-gentlemen wase-Britain basibiza eMilano baqela le-piano asibe siye sitshele sisiyochila sophuze eMauritius sibashayela umthetho inamba sibe sithatha iplug le-sound nge-Heineken sibe yita ezibomvu zase-Mauritius basibize Carnival City soyenza ama-correction we-Vegas Casino manje sesibopile se-Oriental Plaza e-Forsberg lapha eGolisberg eDubai Mall bavule bavalela ama-Arab amasango bathina ile mali layelele khona sospende United Arab Emirates sibe sobamba umshayina eChina Mall umfazi wephepha lephepha nawo umvuzo wakhona iphupho lakhulisa ngafezeka iphupho mongaligijimisi kahle ngesiteke nangesotha sangaphenduka amazolo iphupho eliphelele emoyeni ekuseni kwelanga manje sesizithola siphathwa yizifo zamangamla wama-business class boma wena jetlags inyawo esigijimisa iphupho umlenze uze ube mncane nabo jetfati kukudakwa yikhanda yila mabonda seLondon sengithe Jos London eTumshiyane eJosepsburg asibe sibashayeli short left to SA tourism lapha kaSambo Lami fezeka kukhanye makwenzeka ibhano elihamba maziphayiphi yamajeme ikhaliso kwebhubesi elisingile izingane ezibukhali if-success si-7 inkanyezi sisifuna ngorborkati beneklasi emelika lapho kudliwa idola nama-Tom Kushi American role uzongizwa lo mshini uzokhuluma